Guys, ini hari kita pasang AUX lagi ya. Ini 1.5 horsepower. Guys, kita sudah sampai di rumah. Ini dekat apa ini? Ini dekat Penpas ini. Taman Johor, area Taman Johor guys. Ini dia punya rumah, kita mau pasang aircon. Oke, dia punya tempat aircon ada dekat sini ya. Kita pasang dekat sini, center aircon dia. Lepas itu dia punya buku, kita naik sini. Dia keluar dekat belakang sana. Itu dia keluar dekat belakang sana. Kompresor kita letak dekat luar nanti sana. Luar di sana nanti. Guys, kita punya kompresor kita letak dekat sini ya. Oke, dia punya kompresor aircon kita letak dekat sini ya.